Halo selamat malam semuanya. Kali ini saya akan membawakan sebuah kisah dari seorang supaya truk yang tak sengaja masuk ke alam naik. Dengan judul, Jalan Tol Menuju Senja Abadi, bagaimana cerita selengkapnya? Posisikan badan kalian, siapkan cemilan dan mari kita mulai cerita ini. Ini adalah cerita mistis tentang seorang sopaya truk yang tersesat dan tanpa sadar memasuki alam gaib. Pak Darto adalah seorang sopaya truk kawakan. Lebih dari 20 tahun ia habiskan di balik kemudi, menempuh jalanan antar kota yang tak terhitung jumlahnya. Malam itu, ia sedang membawa muatan beras dari Jawa Timur menuju Jakarta. Biasanya ia mengambil jalur utara. Tetapi kerana ada penutupan jalan mendadak, ia memutuskan mencoba jalur alternatif di apa gunungan yang lebih sepi. Pukul 2 dini hari, udara dingin menusuk tulang, kabut tebal perlahan turun menyelimuti jalanan sempit yang berkelok. Dato merasa aneh, walau ia yakin jalannya benar, pemandangan di kiri kanan terasa asing. Pepohonan besar menjulang tinggi, tahan-tahannya saling bertautan seolah membentuk terowongan gelap. Cahaya lampu truknya seakan terserap habis oleh kegelapan. Tiba-tiba, ia melihat sebuah tikungan tajam di depan dan tepat setelah tikungan itu, terhampar pemandangan yang tidak masuk akal. Bukan lagi hutan pegunungan yang sepi, melainkan sebuah jalan tol yang sangat lebar dan mulus, membentang di bawah langit yang berwarna ungu gelap di kejauhan, terlihat lampu-lampu kota yang bersinar kuning redup seolah kota itu diselimuti asap. Ah, mungkin ini jalan tol baru yang belum aku tahu, fikir Darto, meski hatinya merasa ada sesuatu yang janggal. Tidak ada rambu, tidak ada gerbang tol dan tidak ada satu pun kendaraan lain. Hanya truknya yang melaju sendirian di jalanan medah itu. Ia memutuskan untuk mengikuti jalan tol tersebut. Setelah beberapa kilometer, Dato mulai merasakan kantuk yang amat sangat. Ia menepi sejenak untuk mengambil kopi. Saat ia mematikan mesin, keheningan total menyergap. Tidak ada suara jangkrik, tidak ada suara angin, hanya keheningan yang menekan. Saat hendak menyalakan mesin kembali, matanya menangkap sesuatu di spion samping. Di bahu jalan, Berdiri seorang wanita tua berpakaian kebaya putih lusuh, rambutnya panjang tergerai menutupi sebahagian wajahnya. Ia berdiri diam, memegang sebuah payung hitam. Dato membunyikan klaksonnya, mencoba menawarkan tumpangan. Wanita itu tidak bergerak. Dato pun mengulanginya, kali ini lebih lama. Perlahan, wanita itu mengangkat payungnya dan menoleh. Saat wajahnya terlihat jelas, Jantung Darto langsung kembang kempis. Wajah itu pucat pasi, dengan mata hitam legam yang tidak memiliki pupil, dan sebuah senyuman tipis yang terasa dingin. Tanpa berfikir panjang, Darto tancap gas. Ia menginjak pedal gas dalam-dalam, berharap menjauhi sosok mengerikan itu. Kecepatan truknya mencapai puncaknya, namun anehnya, wanita tua itu kini sudah berdiri di tengah jalan, tepat di depannya, hanya beberapa meter dari Kaptro. Ia tidak berlari, ia hanya sudah ada di sana. Darto membanting setir ke kiri, nyaris kehilangan kendali. Saat truknya melewati sosok itu, ia sempat melirik ke belakang lewat kaca spion. Wanita itu kini tertawa, suaranya melengking seperti lolongan anjing yang menyayat hati. Dan dari balik payung hitamnya, sepasang mata lain yang tak kalah legam menatap Darto. Itu bukan seorang wanita. Kepanikan menguasai Darto. Ia terus melaju. Jalanan tol yang mulus itu kini terasa seperti labirin tanpa ujung. Lampu kota kuning di kejauhan tidak juga mendekat. Ia sadar ini bukan jalan tol biasa. Tiba-tiba, ia melihat sebuah warung kopi sederhana di pinggir jalan. Ada cahaya lampu minyak yang berkelip dan asap tipis mengepul dari genting tampak beberapa orang sedang duduk minum kopi. Akhirnya, tempat istirahat, fikir Darto lega. Ia memarkir truknya dan turun. Udara di sini terasa hangat dan wangi kopi. Ia masuk ke warung itu dan disambut oleh seorang pria paruh baya yang ramah, pemilik warung. Mau istirahat dulu, Pak Sopia. Sudah lama tidak ada yang mampir ke jalan ini, kata pemilik warung itu sambil tersenyum. Darto duduk, memesan kopi pahit. Ia mencoba bertanya tentang jalan tol ini. Tetapi setiap kali ia memulai kalimat, salah satu pelanggan di sana akan memotongnya dengan topik lain atau hanya tertawa tanpa sebab. Pelanggan di warung itu, semua laki-laki, berpakaian kemeja usang dan peci hitam yang miring, wajah mereka tirus dan mata mereka terlihat lelah, seolah mereka belum tidur selama berminggu-minggu. Darto mencuba fokus pada kopinya tetapi ia mulai merasa diperhatikan ketika ia mendongak semua mata pelanggan itu tertuju padanya mata mereka tidak berkedip Darto mulai panik ia meneguk kopi pahitnya saat cangkir itu kosong ia melihat ke dasar cangkir di sana bukan sisa kopi melainkan sebuah gumpalan rambut panjang berwarna hitam legam Darto menjerit, bangkit dari kursi dan berlari ke truknya tanpa melihat ke belakang. Saat ia memutar kunci, ia mendengar suara gemuruh dan tawa cekikikan dari dalam warung. Ia menoleh sekilas. Warung itu sudah tidak ada. Yang ada hanya batu nisan-batu nisan tua yang dikelilingi semak beluka dan di tengah-tengahnya, ia melihat papan kayu warung kopi yang sudah lapuk tergeletak di tanah. Di depannya, berdiri barisan sosok laki-laki tanpa mata yang kini bergerak lambat, berjalan ke arahnya. Dartu menyalakan drumnya dan menancap gas secepatnya, meninggalkan alam perkuburan yang menyerupai warung kopi itu. Ia berkendara selama satu jam dalam ketakutan yang mencekam. Tiba-tiba, ia melihat cahaya yang berbeda di kejauhan, cahaya matahari pagi yang berwarna jingga. Ia terus melaju, dan saat ia melewati terowongan pohon terakhir, ia tersentak. Ia kembali berada di jalanan pegunungan yang sempit dan bertabur. Jalanan yang sama saat ia mulai merasa aneh, jobnya berhenti di depan sebuah pos ronda tua. Seorang kakek tua penjaga pos menghampirinya. Kamu supaya truk nak, sudah semalaman ia di sana, tanya kakek itu lembut. Darto menatap kakek itu, bingung, semalam, tapi saya baru saja dari jalan tol, jalan yang lebar itu, kata Darto kepada kakek itu. Kakek itu tersenyum sedih, di sini tidak ada jalan tol nak, itu adalah jalan tol senja abadi, jalan yang hanya dilewati oleh jiwa-jiwa tersesat. Kamu sangat beruntung nak, biasanya, yang sudah masuk ke sana, tidak akan pernah kembali. Darto menoleh ke belakang, ke arah jalan yang baru saja ia lewati. Kabut sudah hilang, tetapi kini ia melihat sebuah tebing curam dan jurang yang sangat dalam. Tidak ada jalan tol, hanya kegelapan jurang. Darto menyentuh pelipisnya. Ia melihat ke dashboard truknya. Jam menunjukkan pukul 4.30 pagi, padahal ia yakin sudah berkendara selama lebih dari lima jam ia hanya kehilangan waktu sekitar dua setengah jam. Ia pun turun dari truknya, tubuhnya gemetar. Ia membuka pintu belakang truk untuk memeriksa muatannya, berasnya utuh. Tetapi di atas tumpukan karung beras yang paling atas, Darto menemukan sebuah payung hitam lusuh diletakkan dengan rapi. Dan dari balik bayangan payung itu, seolah ia bisa mendengarnya, terdengar tawa cekikikan seorang wanita tua yang sangat dingin. Sejak saat itu, Pak Dato' Pensiun, ia tidak pernah lagi berani menyetir di malam hari dan ia selalu menyimpan sebuah payung hitam di rumahnya sebagai pengingat akan perjalanannya ke alam. Terima kasih sudah ikut menyelami sisi gelap dari kisah ini. Ingat, tidak semua yang tersembunyi ingin ditemukan. Misteri ini mungkin sudah berakhir tetapi pertanyaan-pertanyaan baru selalu muncul. Tetap waspada dan jangan lupa, kebenaran seringkali lebih aneh daripada fiksi. Saya Abid Madison, sampai jumpa.